Arnat angutiniit kommunini tamani ukioqqortussutsini ilinniagaqassutsinillu tamani agguaqatigiissillugu suli isertitakinnerujuarsinnarput. Ila inuerineq naleeqqarpianngitsutut isigineqarami. Ajoraluartumik. Inuugujoq, ullumi pingasunngornermi oktoberip 29 Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli saqqummiusseqqaarallassaagut. Tassa kuannersuarni suliniummut tunngatillugu Naalakkersuisut 80 milliarder koruuninik taarsiissuteqarnissaannik aatsitassarsioqatigiiffiup piumasaqarnera isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmut suliakkiutaasinnaanngitsoq eqqartuussivimmiit aalajangiunneqarpoq. Isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussiviup taama aalajangernera Naalakkersuisut nuannaarutigisorujussuugaat aatsitassanut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Vi blev bare enormt glade, da vi fik. Aalajangiineq pissarsiarigatsigu atuarlugulu nuannaartorujussuuvugut. Isumaqarpungalu tamanna Naalakkersuisunut Namminersorlutillu Oqartussanut ajugaanerusoq. Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiat Energy Transition Minerals naalisarlugu ETM 2022-mi taamani Greenland Mineralsimik taaguuteqartoq Naalakkersuisut 80 milliardit koruuninik taarsiissuteqarnissaanik piumasaqarlutik isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmut suliassanngortitsivoq. Tamanna isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmut suliarineqassanngitsoq danskillu naalagaaffiat suliami peqataasinnaanngitsoq eqqartuussiviup ippassaq aalajangiuppaa. Naalakkersuisut aamma taama isumaqartuarsimapput. Vi har jo hele tiden sagt, at den her sag. Suliaq danskit isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussiviani aalajangiiffigineqarsinnaanngitsoq danskillu naalagaaffiat suliami peqataasanngitsoq oqaatigiuarsimavarput. Suliassaq uatsinniippoq, nunatsinnilu eqqartuussivimmi aalajangiiffigineqartussaalluni. Kvanefjeld. Australiamiut aatsitassarsioqatigiiffiat kuannersuarni 2007-mili aatsitassarsiornissamut periarfissanik misissuisinnaatitaavoq. 2021-mili Inatsisartunut qinersisoqareersoq aatsitassaq nunatsinni qallorneqartoq uranitaqassanngitsoq taamani Inatsisartut aalajangiuppaat. Taamaammat aatsitassarsioqatigiiffik tamatuma kingorna 2022-mi isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmut suliassanngortitsivoq. Aalajangiisoqareeraluartorli suliaq tamaanga killeqanngilaq. GME har både lagt sag an. GME nunatta eqqartuussivianut Københavnillu eqqartuussivianut suliassanngortitsivoq, suliassallu taakkua aallartinnissaat soorunami utaqqimaarpagut. Aatsitassanullu naalakkersuisoq piareersimanerarpoq. Vi vil komme med de samme argumenter. Tunngavilersuutigisagut tunngavilersuutigeqqissavagut, tassa Naalakkersuisut tamakkiisumik iliorsimanitsitut aalajangiisinnaatitaasut malitassat inatsisillu malikkigut suliassani tullinnguuttuni taama tunngavilersuuteqaqqissaagut. Soorunami aamma pissangavugut illuatungerisatta tunngavilersuutitik atoqqissaneraat imaluunniit nutaartaqassanersut. Maanili Naalakkersuisut Namminersorlutillu Oqartussat eqqartuussivimmit aggersarneqaqqinnissaminnut utaqqimaaginnartariaqassapput. Nu afventer vi på, at vi får tidspunkt. Eqqartuussivinni suliassat qaqugu suliarineqassanersut paasissallugu maanna utaqqimaarpagut. Paasissutissat aalajangiussallu avitseqatigiissutigereerpagut. Eqqartuussivinnullu aggersarneqarnissarput maanna utaqqiinnassavarput. Isumaqatigiissitsiniarnermut eqqartuussivimmut suliassanngortitsinermi aningaasartuutit aatsitassarsioqatigiiffiup akilissagai eqqartuussivimmiit aamma aalajangiunneqarpoq. Taavalu qulequtaasatsinnut, tassa arnat angutiniit kommunini tamani ukioqqortussutsini ilinniagaqassutsinilu tamani agguaqatigiissillugu suli isertitakinnerujuarsinnarput. Maria Katrine Poppel nunatsinni inuiaqatigiinni tunngasuni assigiinngitsorpassuarnik ilisimatusarnikuuvoq. Angutillu arnaniit 20 procentimik akissarsiaqarneruneri ima nassuiaateqarfigaa. Sanaartornermi privatinilu tassani angutit arnanit quleriaammik amerlanerput. Taakkuupput aamma suliffeqarfiit soorlu privatini immaqa pingaartumik soorlu eqqarsaatigisinnaavugut teknikerit imaluunniit aalisarnermi trawlerini aalisartut. Taakku akissarsiat qaffasisinnaapput. Taava taakku aamma angutaannangajaat taakkunani sulisarlutik. Nuna tamakkerlugu kisitsisit ukiigattarnisat qiviariarutsigit angutit agguaqatigiissillugu isertitaat 327.000 koruuniupput. Arnallu agguaqatigiissillugu isertitaat 271.000 koruuniullutik. Arnallu angutiniit isertitakinnerunerat ima aamma nassuiaatissaqartippaa. Allaffissorneq taavalu aamma inulerineq. Soorlu meeqqanik perorsaaneq imaluunniit utoqqaat illuunniit sulisut. Arnat angutinik naleqqiullugit marloriaataapput. Kisianni aamma tassa nalunngilarput akissarsiassat aamma taakkunani annikitsuupput. Ila inulerineq naleqarpianngitsutut isigineqarami. Ajoraluartumik. Illoqarfiit nunaqarfiillu akornanni isertitatigut assigiinngissutilerujussuusut kisitsisit aamma takutippaat. Arnallu ilaannut ernereernerup kingorna aamma isertitakinnerulersitsisartoq oqaatigaa. Arnat taakkuunerusarput ernereernermi sulinngiffeqartut. Apeqqutaalluni qanoq atorfeqarnersut. Taava aamma tassani aningaasat tigusartagaat nalilersorneqartarlutik. Illoqarfinni nunaqarfinnilu isertitat assigiinngissutaat pillugit illoqarfinni ilinniakkap qaffasissusaa apeqqutaalluni aningaasarsiaqarnerusartut naatsorsueqqissaartarfik allappoq. Avataaniillu suliartorlutik tikittartut aamma puigorneqanngillat. Tikisitat ilinniarluarsimasut nunatsinni tikikkaangamik qaffakkiartorneri sukkusarput pingaartumik angutaagaangamik. Angutit soorlu tikisitat kisimiittut amerlalaartorujussuit nunatsinni. Namminerlu sumi inissisimassanerluta aalajangigassarinngipput, Maria Katrine Poppel naggasiivoq. Nammineq toqqaasarpugut sumi ilinniagaqarusunnerluta, sumi suliffeqarusunnerluta. Sammisatsinnut tunngatillugu kisitsisit misissuataarusukkukkit stat.gl-imi qinerlualaarsinnaavatit. Pisassiissutinik niuerutigineqarsinnaasunik nammineq pigisanik naalisarlugu PNNP-nik aaqqissuussinermut ikaarsaarsimasut aalisagaqatigiinnut aalajangersimasunut PNNP-qarfigisanut akuersissutinik ukiut tamaasa qinnuteqartarneq aalisarneq pillugu inatsisip nutaap atuutilernerani atuukkunnaarpoq. Ukiup tullianut pisassiissutinik Naalakkersuisut aalajangersaareeraangata pisassiissutinit pigisat tunngavigalugit pisassat naatsorsorneqartassasut Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfik allappoq. Kingorna ukiumut pisassiissutinit pigisanut pisassanullu ukiup tullianut akuersissummik nutaamik ingerlaannartumik nassiussisoqartassasoq nassuiaatigaat. Kulusuk mittarfiata quersua oktobarip 18-ianni ikuallannera pissutigalugu mittarfiup atortuisa ilarpassui annaanneqarput. Atortorissaarutit soorlu timmisartunut sermiiaat, orsussamut assartuut, kivitsissut nunamullu assaassuteeqqat ikuallannermit ajoquserneqarsimapput. Aammattaaq atortorissaarutit assigiinngitsut soorlu assakaasut kingoraartissallu annaanneqarsimapput. Greenland Airportsimi attaveqaqatigiinnermut pisortaq Michael Bjarne Lund allakkatigut akissuteqarluni ilisimatitsivoq. Qatserisartut biilii aputaajaatit atortui assartuinermi atortut timmisartunullu orsussaq ikuallannermit ajoqusersimanngitsut Greenland Airportsimit aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Ikuallanneq Tunumi timmisartuussinermut qanoq sunniuteqassanersoq suliffeqarfimmiit maanna nalilersorneqarpoq. Sapinngisarput tamaat atorlugu sulinitsinnut kinguarsaataasinnaasut killilersimaarniarpagut, atortullu pisariaqartinneqartut aamma qulakkeerniarneqarlutik, Michael Bjarne Lund oqarpoq. Uummannami sinerissamilu innuttaasut ajunaalernermi ikumatittagaasorisaat marlunngornermi unnukkut SAR-imik suliaqartoqalerneranik kinguneqarpoq. Ajunaalernermi ikumatittagaq qilammi takuneqartoq pillugu nalunaarutiginnittoqarpoq. Qaamaneq qorsuusoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Paul Kreutzmann oqarpoq. Qaamaneq qorsorasattoq sineriammi sumiiffinni assigiinngitsuni takuneqarpoq. Pingaartumik Uummannami innuttaasut ernumapput. Taamaammat politiit ujaasinermik annaasiniarnermillu suliaqarneq aallartippaat. Ullorissap anarigaa paasigatsigu suliaqarneq unitsinneqarpoq, Paul Kreutzmann oqarpoq. Qaamaneq qorsuk Sisimiuni Kangerlussuarmilu aamma takuneqarpoq. Arnat 20-t akuersiteqqaarnagit naartunaveersaarserneqarsimasut taarsiivigineqarnissamut qinnuteqarput. Qinnuteqartut amerlassusaat ilisimaneqartunit amerlanerupput. Taarsiivigineqartussat ilimagisamiit amerlanerussappata Inatsisartunut aningaasanik qinnuteqarniarluni inatsit atuutsinneqarneranut naligiissitaanermullu naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen oqarpoq. Journaler. Arnaq Knudsen Frederiksen 2002-mi 20-nik ukioqarluni naartuersinnermini ilisimanngisaminik spiralimik naartunaveersaasserneqarpoq. Eqqarsaaterpassivit qarasaq aallasakkaangat misigissutsillu akulerukkaangata puullaaqinermiilertarpunga. Arnat Nunatta Peqqinnissaqarfimmut akisussaalernerata kingorna akuersiteqqaarnagit naartunaveersaasserneqarsimasut taarsiiffigineqarnissamut qinnuteqarsinnaalersut Naalakkersuisut oktoberip 17-ianni nalunaarutigaat. Taakku 300.000 koruunit tikillugit taarsiiffigineqarsinnaapput. Det er tilsvarende det, vi har set i andre sager. Oqartussanit innarliinerit pillugit suliani allani taarsiissuteqartarnerup annertoqatigaa. Taamaammat aningaasat naleqquttumik annertussuseqarsoraagut. Qinigaaffiup siuliani Naalakkersuisut 4,5 millionit koruunit taarsiivigitinnissamut qinnuteqartussanut immikkoortippaat. Peqqinnissaqarfiup nalunaarutaa malillugu 1992-ip kingorna arnat piumassuserinngisaminnik naartunaveersaasserneqarsimasut 15-iupput. Maannali ilisimaneqartuniit amerlanerusut qinnuteqarput. Qinnuteqartut Nunatta Nakorsaaneqarfiata kisitsisaataaniit amerlanerunissaat Naalakkersuisunit piareersimaffigereerpaat. Det mest afgørende er, at Naalakkersuisut og Inatsisartut Naalakkersuisut Inatsisartullu naammagisimaarinninnatik akuersissuteqanngitsumillu naartunaveersaasersuisoqarsimaneranik akuersaarinnissinnaanatik oqareerneranni oqartussatut akisussaaffimmik aamma tigusinissarput pingaarnerpaavoq. Arnaq Knudsen Frederiksenip ukiorpassuarni anniartarnini meerartaarsinnaannginninilu ilungersuutigisimavai. Taassuma taarsiissuteqartoqarnera pisimasumut allannguinavianngitsoq qularutiginngilaa. Taamaakkaluartorli taarsiivigitittoqarnissaanut periarfissiisoqarnera iluarisimaarpaa. Isumaqarpunga pitsaasuusoq tassani iliorneq taamatut naalagaaffiup iliuusaa uagutsinnut iliuuseqarnera ajunngitsuusoq. KNR-ip Arnaq Knudsen Frederiksenip journalii siornatigut pissarsiariniarsimagaluarpai. Tamannali periarfissaanngilaq. Tamanna Paamiuni napparsimaviup journalinik tiguminnginneranik pissuteqarpoq. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup journalit arlallit piffissap ingerlanerani pioneerutsinneqarsimanngikkunik annaanneqarsimasut siusinnerusukkut nassuiaatigaa. Naaja Nathanielsenip ajornartorsiut taanna arnat arlallit taarsiiffigineqarnissamut maanna qinnuteqarnerani eqqarsaatigaa. Journaleqaratimmi taarsiiffigineqarnissamut qinnuteqartut nalilersorneqartussaapput. Så kan man ansøge, og der er et link på Sullissivik. Sullissivimmut iseraanni qinnuteqarfissaq tassaniippoq. Kisianni aamma mailikkut inatsisilerituunut suleqatigisatsinnut allagaqartoqarsinnaavoq. Tassani inatsisilerituut peqqinnissaqarfimmullu attuumassutillit suleqatigiillutik sulianik nalilersuissapput. Decembarip 31-ata tungaanut taarsiivigineqarnissamut qinnuteqarnissaq periarfissaavoq. Maanna nunanit allanit nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. Brasiliami politiit ikiaroornartulerisut akiorniarlugit suliaqarnerat aassunneqisumik kinguneqartoq nutaarsiassiissutigissavarput. Brasiliami politiit 2500 missaanniittut illoqarfimmi Rio de Janeiromi pinerlunniaqatigiit ikiaroornartulerisut akiorniarlugit ippassaq marlunngornermi pakasaallutik suliaqarnerini toqutaasut amerlapput. Politiit suliaqareernerini Rio de Janeirop guvernøria ippassaq ima oqarpoq. Até agora temos 60 criminosos. Pinerluttuliortartut 60 toqutaapput, 81 tigusarineqarlutik, qoorortuullu 75 arsaarinnissutigineqarput. Ikiaroornartorpassuit aamma arsaarinnissutigineqartut naalagaaffimmi oqartussanit paasissutissiissutigineqarpoq. Inuit 64-init ikinnerunngitsut taakkunanilu politiit sisamat toqutaasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Politiinit toqutaasut illoqarfimmi najugalinnit katersorneqarput. Isummanik siammarterisartup Raúl Santiagop politiit iliuusaat aalassassutigai. E hoje eu tô sem palavras. Ippassaq ullaaralaarlu pisut qanoq ilungersunartigineri takunnittutut oqaatsit atorlugit nassuiarnissaanut inorsarpunga. Nunatta oqaluttuarisaanerani toqoraanerit annersaat ilaatut ilanngunneqassasoq isumaqarpunga. Kisitsisillu Brasiliami oqartussanit saqqummiunneqartut ikippallaarsorai. Nutaarsiassaqartitsivimmullu AP-mut ima oqarpoq. Do nosso país. Naalakkersuisuniit kisitsisit ippassaq saqqummiunneqartut inuillu toqungasutsimaat massakkumut nassaarisimasagut eqqarsaatigalugit inuit 100-nit amerlanerusut toqutaasimapput. Neriuutiginaqaaq pissutsit taamaattut nunatsinni atuaalinngisaannassasut. Nuunu arfineq-pingasup qeqqaniit Ugguuna Kanalikkut kaffisoqatigineqarsinnaassaaq. Taavalu Peter Hammekenip 1998-imi aallakaatitassiarisimasaa aasalernerani piareersartarneq nalunaaqutaq qulingiluap qeqqaniit alianaarfigineqarsinnaassalluni. Tassalu Qanorooq, qujavugut isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.